Assalamualaikum guys, saya akan ngasih tahu cara pemasangan dengan dua klakson pakai relay yang biar suaranya tambah nyaring. Yang mau tahu silahkan ikutin videonya ya, jangan di skip. Oke, saya akan kasih tahu penjelasannya. Ini untuk 86 atau 85, ini untuk masuk ke saklar klakson yang orisinil yang lama. Untuk 87 ini untuk arus ke klakson yang baru. Ini untuk yang 30, yang nomor 30, ini untuk ke baterai langsung. Di sini saya udah siapkan rumah relaynya. Ini yang 85, 86 ini warna hitam sama kuning strip merah. Ini berarti untuk saklar untuk klakson lama. Kalau yang biru strip putih ini nomor 87 ini untuk arus langsung ke klakson yang baru. Yang merah ini untuk positif baterai. Mari kita mulai pemasangannya. Ini untuk 86 ya, 86 dan 85. 86 warnanya hitam dan yang 85 warnanya kuning strip merah. Ini untuk ke saklar yang lama. Ini kebalik juga nggak apa-apa, ada masalah. Jangan lupa diisolasi. Saya sengaja nggak buka terminal orinya biar mau di-on-kan lagi gampang. Tadi karena mama ikutan panik lihat kamu dan juga buru-buru, mama lupa berikan kado spesial buat kamu. Selalu udah siapin. Lihat anak mama yang cantik sekali. Saya nggak usah mau repotin. Ini untuk yang hitam. Sini sama. Mama serius. Bener kok kesini. Ini cantik sekali, tapi ini pasti mahal. Sayang, ini adalah kamu perhiasan turun-temurun keluarga Alfahri. Karena kamu adalah anak perempuan mama, so you deserve it. Mudah hati. Mama yang sangat cantik. Nggak kelihatan. Tapi Dan ini yang merah ini untuk ke baterai langsung. Saya udah siapin ini harus ke baterai. Ngambilnya dari kontak. tenggorokan kering atau panas di dalam. Adem Sari Cingko, vitamin C tinggi dan herbal. Adem Sari Cingko, jaga daya tahan dari dalam. Jangan lupa diisolasi.
Dari yang 87 ini warna biru. Ini untuk arus langsung ke klakson yang baru. Jadi saya udah siapin. Saya jumper ya, dari sini ke sini, masuknya ke 87 ke relay, ke warna biru. Siap tampil, bro? Meskipun kamu bergerak aktif atau merasa gerah, Sunsilk dengan argan oil dan parfum bunga membersihkan secara menyeluruh dan menutrisi rambutmu 5 kali lebih lembut dan harum. Sunsilk. Mas, beliin baju Erigo dong. Di Shopee Asia, Squeeze Program Festival 100% only. Kamu body lotion kangen? Squeeze Program Festival 100% only. Brand Jelly Squeeze Program Festival menangkan Moki Tessa. Dan untuk groundnya, masanya Pertolongan pertama, oh iya. saya ngambil dari sini, udah disiapin. Ini di jumper juga ke sini untuk masanya. Mari kita coba, semoga berhasil. Produksi Konimax. Demikian berita hari ini. Sampai jumpa dan bersiaplah akad bucin. Tapi jangan takut ya. Mari kita coba guys. Iya, beneran. Airnya segar. Jadi tetap bisa aktif dan produktif selama hamil. Setuju. Kesegaran dan kemuliaan aqua terjaga dengan iklim lindungan ekosistem sumber air. Suaranya mantap guys. Ekosistem